Kardom Karbi Anglong, pini ardo keralo, non amche thangklong chepajan abangphu, mate keshooting theknei actor, alangli men ke Thare Joyram Bey. Joyram Bey alangli reels video, mate short video chepajan nangmepikpik. Lasi pini ke alangli chepajan a-video hai lang-ik sinang. Rure tik la pirthe, do tik la ne chithe. Kanghon nangphansi doverji pu pini denglo seme. Simbon nanglong pensi dengdunji ne, simbon nangphansi piji ne, simbon nanglong pensi deng. Dopik haiji, bonta ne kanghon masap liji, nangchongthui abang dopik haiji, bonta ho. Ajar pen le, nangtheklong ta, thip thip ne seng ve kaphere kaita, lapu pen le ne vangji. Longchora lang asonsi, seng kangsam do-e pini, seng ve chingtung nangkari, kanghon bong nangphansi. Nangtum ason kaike Karbi Anglong angbong pen non amche thangklong a-video, mate actor actress video lang-ik verete. Nangtum handshake channel official nang subscribe iknon, lapen like ta nangpidun iknon, lapen comment nangtok nangpidun iknon. Pini a-video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.